Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin critayang titiang rikalaning rahina sané becik pisan. Yang tunggal Ring galahé sané becik punika, raris Ida Hyang Tunggal mawecana ring okan-okan Idané. Yani aji suba kalingsir. Uduh cening, cening okan aji ajak makejang. Ané jani cening suba ané madan kelih, to. Cening patut ngantos. Ané jani pastika sampun cening suba nawang, suba ané madan ngerti, ané jani aji suba madan ngerti. Uduh cening, cening okan aji sareng sami, mapan aji suba madan werda, cening patut ané madan ngentos linggih aji. Ring.